papanam, Edgar? Idiay siudad a, Tatang. Kas iti sigud, innak manen sarungkaran ni Celia. Ket kaano nga ipasiarmo ti ibagbagam a nobiam? Nabayagen nga is-istoriaem dayta a nobiam, ngem dimo pay inyam-ammo kadakami ken ni nanangmo. Wento a? Addanto latta kadi? Makumikom pay la ngamin ni Celia. Ay, unayen. Mapanen ti tawen, Edgar. Allukoyem ti nobiam ta agkasarkayon. Madanonto latta kadi? Dikay agganat. Ta linlinayenmi pay la ti ayan-ayatmi. Tapno saan a makkusel. Nasayaat met ta immayka, Edgar. Adda problema. Ha? Ania dayta ngay, Celia? Ay, delayed manen ti sueldomi. Adda nasken a bayadak, ngem awan pagbayadko. Saan a problema dayta. Adda kuartak. Naglakoak iti mulak a Benz. Natiambaak ti nangina a presio. Ha? No kasta, nakaapitkan iti mulam a nateng? Wen a. Apay, mano ti kasapulam? Ibagam ta ikkanka. Kua, 3,000, Edgar. Ay, sige. Mabiit lang a. Daytoy, nay. Oh, agyamanak. Ay-ayatenka unay. Agkasartan. Ha? Agpayso? Kayatmo ti paikasar kaniak? Wen, ngem pagsaritaantanto pay a naimbag ti maipapan iti dayta, Edgar. Saan pay nga ita. Ket ania ngay? Rumuarta. Inta agpasiar. Kasla masadutak a rummuar, Edgar. Innak laengen mangi-take out iti makan, ta ditoyta laengen a mangan. Ania? Pasensiakan ha, ngem awan ganasko a rummuar ita. Ag-food trip ta laengen ditoy dagusko. Anti, ania trabaho diay nobia ni Insan Edgar? Sales lady kano iti maysa a mall idiay siudad. Ay, addan sa met makatawenen nga agnobioda, Anti. Wen a, ngem agingga ita, saanmi pay a nakitkita ti ibagbagana a nobiana. Wen ngarud, dina pay met ngamin ipasiar ditoy lugartayo. Diak man ammo iti daydiay a kasinsinmo. Wenno, saan ngata a kayat diay babai ti umay ditoy? Wen siguro a, ta segun ken ni Edgar, managbabain kano ti nobiana. Ket maymayat koma met laeng a no maam-ammoyo. Nabayagen nga ibagbagami, ngem saanmi met a mauray. Dina met ipasiar ditoy balay ti nobiana. Dina pay la ngarud ikasar? Agurnongda kano pay. Kaanonto pay ngay? Mapmapanen ti tawen. Ay, nakaanakan, dayta ngarud met ti ibagbagami ken ni uncle mo. Ngem awan pay met. Diak ammo kadakuada. Insan, damagko a nakatiambaka kano iti presio ti mulam a nateng a. Ha? Wen, insan. Talaga nga agsusuerteka, insan. Ay, mabalinmon ti mangasawa. Adu siguron ti urnongmo. Awan pay ngarud. Kasano nga awan ket nagsasaruno ti panagsuertem a naglako? Kua? Adu ti pakausaran ti kuarta, insan. Kas koma ita nia, ket baroka met, insan. Awan paggastusam. Adda met business da anti ken uncle, ta adda puestoda idiay ili a pagtagilakuan iti ikan. Ay, kua. Basta, insan. Adu ti paggastusan. Isu nga awan pay urnongko. Nay, nakalakoka manen iti mulam a nateng. Agpasiudadka man ngata, Edgar. Wen, tatang. Ta pagsaritaami ken ni Celia ti kasarmi. Ay, nagsayaaten nga anakko. Ay, sige. Ikasarmo ngaruden ti nobiam. Ngem, ay, am-ammom pay met kadakami nga umuna, a. Dina ngarud masango. Ta makumikom iti trabahona. Saan a bale ta ikasarkon iti mabiit. Ala, ala. Diyon ibaybayag. Ta nay, mapanen ti tawen, anakko. Malakayankan a baro. Umayak man, nanang. Nay, nakapasiarka met, danay. Ngem, apay nga agmaymaysaka? Ayan ti asawam ngay? Nagsinakamin. Ania? Apay ngay, nagapakayo manen? Wen, pinapanawnak idiay balayda. Isu nga agnaedak manen ditoy balay. Ania? Diak pagtatakkunan daydiay a babai. Saan a bale, a. Ta saankami met a nagkasar. Ay, unayen aya. Ala, tulongam la ngaruden ti kabsatmo nga agtalon. Wenno saan, dakami ti tulongam nga aglako iti ikan idiay ili. Wento. Masadutak pay la ita. Kayatko ti aginana. Tumulongakto a no gumagetak, nanang. Planok ngarud ti agsubli nga agtrabaho idiay siudad, Manong Edgar. Ngem, kasla masadutak metten nga agtrabaho. Apay, awan namnama a maurnos ti nagbaetanyo iti asawam, Danay? Awanen, Manong. Nagsinakami a talaga. Inaldaw met la nga agapakami. Isu a baybay-amon daydiay. Ay, ania? Sika ngay, Manong. Damagko, ket adda kano nobiam idiay siudad. Ay, wen, Danay. Ket ikasarmon a? Al-allukoyek ngaruden. Ngem dina pay met kayat. Ay na, dimon ibaybayag, Manong. Ay-aywem. Tanay, mapmapanen ti tawen. Asawaem ketdin. Aw, ay, nagatangko amin a nakasapulam ditoy boarding house-mo, Celia. Kompleto manen ti abastom. Agyamanak, Edgar. Ay na, mababainak kenka. Adun ti gastosmo kaniak. Awan aniamanna. Panagriknak ngamin ket asawakan. Ha? Nupay awan pay napasamak iti nagbaetanta, panagriknak ket asawakan. Uray siak, Edgar. Kasla asawaka metten. Resrespetuenka ngamin. Ay-ayatenka. Ti kayatko ket nasin-awka nga idatagko iti altar. Nagsingpetka a baro, Edgar. Ket kasano ngay? Pagsasaritaantay koman ti kasarta. Apay, adda kadi aramatenta nga agkasar? Ket it-itedmo met kaniak ti kuartam? Adda, a? Sabali la ti it-itedko. Adda nakalasin a para iti kasarta. Ah, kasta kadi? Isu nga awan problema iti magastos. Tulagentay ti kasaren ta dumanongkami. Ah, ay, wen, kayatko metten ti makiasawa kenka, Edgar. Isuna laeng, ta adda pay ngamin tultulongak a kabsatko nga agad-adal. Ah? Dua semestre laengen, Edgar. Makalpaston ti kabsatko. Ay. Edgar, maawatannak koma. Sapay koma ta mauraynak. Tunggal idariragko ti kasarta, adda latta met lappedyo. Pasensiakan a talaga, Edgar. Saan a bale, ta ubingta pay met. 38 mo laeng, ket 27 ko met. Lumakayak a baro. Isu a madanaganak. Amangan no ikalangnakto. Saan. Ay-ayatenka. Apay koma nga aramidek dayta? Diak kabaelan ti maisina kenka. Ngamin, nagsayaatka unay kaniak, Edgar. Sapay la koma, ta dinakto pasakitan. Sige, aw-awatek latta. Ngem, patgam koma ti kiddawko. Ipasiarka idiay balayta, kayatdaka maam-ammo dagiti dadakkelko. Ha? Sige. Patgak dayta a kiddawmo, Edgar. Basta anusannak koma nga urayen, a. Diak pay la kayat ti makiasawa, ta adda pay tultulongak a kabsatko. Wen, maawatanka? Gapu ta ay-ayatenka, Celia. No kasta, nagpasiudad ni Manong Edgar, Nanang? Wen a, ta nakalako manen iti mulana a nateng. Talaga met ni Manong, a. Manipud addan nobiana idiay siudad, kanayonan nga awan ditoy balay. Agbalinsa metten a city boy ti kabsatko. Ay, ket gagangayna iti agay-ayat a. Kasta met la kenka idi a. Di met adda idi nobiam idiay siudad? Kanayonmo idi nga istoriaen nga adda nobiam idi. Idi a, Nanang. Nabayagen a nagsinakami. Ngem agurayka. Di met kunam a sales lady iti mall diay ex-mo idi idiay siudad? Wen, Nanang. Apay, ania trabaho ti nobia ni Manong aya? Sales lady met laeng iti mall. Ay, kasta aya? Ay, amangan no agkatrabahuanda iti ex-ko idi. Agyamanak ta immannugoka nga agpasiar idiay balaymi. Mabainak met ngamin kenka. Kanayonka a paayen. Isu nga ita, pagustuanka man met. Basta saanta pay la nga agkaskasar a. Amangan no ikasarnakon no makaawidta idiay balayyo. Saan? Saanka a puersaen no talaga a dimo pay kayat ti paikasar kaniak? Respetuek ti amin a desisionmo, Celia. Agyamanak, Edgar. Nga ngaruden a, agrubbuakkan. Ta agawidta idiay balaymi. Nay, nanang, nagdakkel met a kardero ti paglutuanyo. Asino ti lutlutuanyo? Sumangpet da manongmo ken ti nobiana no madamdama. Ipasiarna ti nobiana ditoy balay. Nay, imbag man. Ay, nasayaat a. Tapno maam-ammoyon ti nobia ni Manong. Wen ngarud, nabayagen a kayatmi a makita. Isu nga aglutoak iti pagsasanguantayo, anakko. Celia, isu da nanang ken tatang. Naimbag nga orasyo, tata, nana. Kasta met kenka, balasangko. Ay na, nabayagen a kayatdaka a makita, basang. Isu a naimbag met a ta nakapasiarka ditoy nanumo a balaymi. Makumikomak ngamin iti trabahok, tata. Ay, simmangpetkay met, ha? Ha? Danay, ni Celia, kaayan-ayatko. Celia, ni Danay, kabsatko. Ha? Ay, sige, mabiit laeng ta innak isaganan ti pangaldawantayo. No kasta, Dani ti pudpudno a nagan ti kabsatmo? Dani met talaga. Awan metten ti sabali a naganna. Ha? Baro pay ti kabsatmo? Baro manen, a? Ta nagsinadan iti kinalive-in-na ditoy lugarmi. Ania? Ay, panawanka pay ditoy balkon, a. Ta innak man agsukdal iti niyog. Uminumka man iti tubbog ti niyog. Sige laeng, Edgar. Celia? Nasayaat ta immasidegka. Awananka iti bain. Ay, Celia, pakawanennak, a. Ulbodka talaga. Isu met la a sabali a nagan ti imbagam a naganmo kaniak. Ta pinaglulukuannak laeng. Ay, pakawanennak koma. Sorry. Saan a bale, ta adda metten ti kabsatko a kasukatko. Patiek a maipategnaka iti husto ti kabsatko. Saan a mabalin. Kalpasan ti amin, kasdiay la ti kalakana kenka ti panangpanawmo kaniak. Idi naammoam a masikogak, pinanawannak. Ay, kua, kumusta gayam ti sikogmo idi? Awanen, naalisanak. Gapu siguro iti pannaka-stress-ko, isu a naalisanak. Ania? Dani, ay-ayatenka latta nga agingga ita. Pudno a kinaguraka. Ngem rumingbaw met latta ti nalaus a panagayatko kenka. Ay-ayatenka. Ngem kasano ngay ti kabsatko? Saanko nga ay-ayaten, Edgar. Ha? Inaramatko laeng tapno malipatanka. Ngem dika pulos napukaw iti puso ken panunotko, Dani. Sika latta ti ay-ayatek. Ngem Please, ammom met a sika ti kaunaan nga inayatko. Ituloyta koma ti relasionta, Dani. Pangngaasim. Pakawanennak, Edgar. Ngem no ammok a kabsatmo ni Dani, saanak a nakirelasion kenka. Ay, Celia. Saan ngamin nga imbaga ti kabsatmo ti pudno a naganna. Isu a diak ammo a kabsatmo gayam. Ladingitek, ngem putdentan ti amin kadata. Ay-ayatenka, Celia. Maasika koma met kaniak, a? Ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Nariknam met dayta. Ngem apay ngay nga ikalangnak metten? Pakawanennak koma, Edgar. Ni Dani ti ay-ayatek. Manong, pakawanennak. Ngem awan planok a mangpasakit kenka. Diak ninamnama ni Celia met gayam ti ibagbagam a nobiam. Nagsubli ti sigud a riknak kenkuana. Apay a siak pay ti napiliyo a pasakitan? Apay nga nagkurangak? Ta apay a kastoy ti mapaspasamak? Inayatko iti husto ni Celia. Impayko amin a panawen ken atensionko kenkuana. Ngem pinangnamnamana la gayam iti awan. Awan pusona? Kastoy la gayam ti isubadna iti aglalapusanan nga ayat nga impayko kenkuana. Pati dagiti naglakuak iti nateng a mulak, in-integko kenkuana. Amin a kiddawenna, itegko. Ay-ayatek ngarud dayta a Celia. Ngem diak met namnamaen a pasaginanna met la gayam. Ay! Pasensiakan, Manong, a. Ay, awatem koma ti gasatmo. Ha? Maysaka met! Nagsinakay la ngaruden, sinubliam pay laeng. Dimo pay la ipabigay met kaniak. Napia kenka, a? Ta ub-ubingka ngem diak. Diak ngay, agbaakakon a baro. Isu nga ipabigaymo latta koma kaniakon ni Celia. Ay, ladingitek, Manong. Ngem, ay-ayatek pay la gayam ni Celia. Ha? Pumanawkay ngaruden? Saan a ditoy ti pagnaedanyo. Umadayokayo. Diak kayat a makita ti panagrurupayo a dua. Nay, Nanang, dakay met. Sumrekkayo, a. Ay na, siakon ti pimmasiar. Ta dikay met makalagipen nga agawid idiay lugartayo, Danay. Kumustakayo ken ni Celia? Nabayagen nga agdendennakayo ken ni Celia, Danay. Apay, awan pay planoyo nga agkasar? Awan met trabahok, Nanang. Agsapulak pay a iti trabahok. No kasta, awan pay la trabahom nga agingga ita. Ay na, Nanang, sadut dayta nga anakyo. Ha? Awan pay serbina a maskulado. Di met agtrabaho. Siak ti mangmangged para iti pagbiagmi. Ania? Agtalnaka man, Celia. Mano lat sueldom kas sales lady ngay, nagbassit. Ammom met gayam a bassit, ngem apay a dinak tulongan nga agtrabaho? Ha? Isublikon ta anakyo kadakayo, Nanang. Kanayonkami met la nga agapan. Ha? Naumaakon iti kinasadutna. Naimbag pay ni Edgar. Adayo gayam a nagaggaget ni Edgar ngem sika. Isu nga agsinata laengen. Uray ta saanta met a nagkasar, ken awan anakta. Sina di sina? Dayta laeng aya. Nagsinata la ngarud idin. Ngem nakisinnublianka pay la ngamin kaniak met. Pinilitnak. Ala, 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 husto daytan. No kanayonkayo met la nga agapa, nasaysayaat la nga agsinakayo. No kasta, nagsinakayon ken ni Celia, Danay. Wen, Manong. Makauma ti ugalina. Sublatem manen a no kayatmo. Ania? Unay ket ti panagkikkitam kada taon, Danay. Apay agbibisinak iti babai? Ha? Agbaaka la a baro, ngem ti sublatek ti subsobram. Di uray aw-awam met. Uray saanak a guapo, ammok ti agpili iti agbalin nga asawak. Kukuam laeng a, ta nabayagen a nalipatak daydiay a babai. Inungongtak ngarud ti kabsatko gapu iti kasdiay nga imbagana kaniak, Manang Bianang. Kasla ngamin awan resrespetona kaniak a manongna iti kasdiay nga imbagana. Nagsina ngarud dagiti dua ket nakasarak manen iti sabali a nobia ti kabsatko. Ngem siak, awan pay nobiak nga agingga ita, ta awan pay met makita wenno pakariknaak iti ayat. Ket no gasatko ti agbaak a baro, awatek lattan. Ala kastan, toy pagayammo, Edgar. Talaga a kasta ni ayat, pagayamko. Saan nga iti amin a gundaway ket ragsak ti mapasaram. Adda met latta mapadasan wenno mapasaram a ladingit a kunada. Isu a sakbay a serkem ni ayat, saganaam latta met ti mabalin nga ibungana. Ngem saanka a mapukawan iti namnama. Nalabit, talaga a saan pay a dimteng ti para kenka. Addanto pay nasurok a 50 ti tawenna, santo nakiasawa, adda pay ket senior citizen a. Isu nga awan innubingan, linnakayan wenno binnaketan iti pannakiasawa. Basta la ketdi naragsakda a dua. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan. ni Pagayam Edgar. Ditoy dramatayo, Manang Bianang! Oh, Dinong, sika met gayam, sumrekka. Ni, adda met gayam sangaili ni Mary. Makaisturboak sa met, Lani. Ay sus, kasla dika pay la nairuam. Ket no kasla bumalaykami metten ditoy balay ti gayyemmi. Ala, ala, umayka ketdin. Mary, adda sangailim. Oh, Tino, nasayaat ta immayka. Adda dagiti gagayyemko. Ay, ala, umaykan, Jenny. Makadisturbotan kadakuada. Mapantan iti siled ni Mary. Okay, lalainganyo, ah. Talaga a naangaw dagiti gagayyemmo, Mary. Talaga kasta dagita dua. Isu nga iruammon ti bagim kadakuada, Tino. Oh, ket nakalagipka met nga immay? Wen, Mary, ta umayko ipakada ti idadanonmi koman ken ni tatangko. Ha? Asawaennakon kasta kadi, Tino? Wen, Mary. Uray ket agayan-ayatta metten. Agkasartan a. Ah? Kua, ala, kinellaatnak met, Tino. Kasar a dagusen? 20 pay la ti tawenta. Naladawen dayta a panagasawa, Mary. Dagitinto pay kataebanta ket nakaun-unadan. Addan sagtatallo ken sagdudua nga annakda. Agkasarta metten. Sige. Ta kasaritak da mama ken papa no ania ti kunada iti dayta. No palubosandakon a makiasawa, sige, dumanonkayton, Tino. Ngem no dida pay kayat, ladingitek, Tino, ha? Ngem diak mabalin a tubngaren ti pagayatan dagiti nagannak kaniak. Sapay koma ta maawatannak. Addaak manen, ta umayko ammoen ti desision dagiti dadakkelmo, Mary. Umannugotda kadi met la nga agkasarta? Kua, wen, Tino. Isu nga ibagam ken ni tatangmo ta dumanonkayon, ket pagsaritaantayon ti panagkasarta. Oh, agyamanak, Mary. Agyamanak unay kenka. Sige, sige, ta ibagak ken ni tatangko ta dumanonkami. Sige, nakasaganantay nuang ken baka a maparti inton kaaldawan ti kasaryo ken ni Mary. Tulagentayo pay ti kasar a, tatang. Ket isu ngarud. Ala, inta ngaruden, tapno mapagsasaritaan ti panagsimpayo iti kaayan-ayatmo, bro. Saorka, Mary. Wen ngarud a, saorka a talaga, Mary. Ha? Ala, dagiti a dua. Rugiandak manen a sidiren. Kasano? Dika agtungtungpal iti tulagan. Nakitultulagka pay la ngarud no dimo met gayam matungpal. Wen ngarud a, kunam nga aggigiddantayo a tallo nga agkasar, ngem dika met agtungtungpal iti saritaan. Sorry no pakabasolak ti diak pannakatungpal iti saritaantayo, Lani, Jenny. Kasta met ngamin ti kayatmi iti nobiok. Kasta metten dagiti dadakkelmi. Ditanto met la kano ti turongmi, isu nga isapsapamin ti panagsimpami. Saorka ketdi a. Please, maawatandak koma, Jenny, Lani. Didak gurguraen. Pangaasiyo. Awan met ti agbaliw nga uray addanton asawak. Ken gayyemkayonto latta. Promise. Maymayat met laeng a ti linnangentayo ita ta balasangka pay. Sabalinto latta no addan asawam, loka. Ay-ayatek ngarud met ni Tino. Diak kayat a paayen. Amangan no sumapul iti sabali nga asawaenna. Makaammoka. Nagsaorka talaga. Saorka, Mary. Kaguradak dagiti gagayyemmo. Pasugnodda la kaniak daydiay, Tino. Isu a dika madanagan. Mary. No mabalin ngamin, awan ti umuna ken maudi kadakami a makiasawa. Masapul koma kano nga aggigiddan ti pannakiasawami. Ngem, ania ngay ngarud? Nairanrana met nga umun-unaak ngem isuda. Patiek a maawatandakto met la dagiti gagayyemko, Tino. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Hello, Tata Bistre. Ne, Sika met gayam, Jenny, balasangko. Adda kadi ni Tino? Ha? Apay? Ania gagaram iti anakko, balasangko? Adda napateg nga ibagak kenkuana, Tata. Adda kadi? Wen, adda. Ay, sige, sumrekka. Umayka, umayka. Umunegka, balasangko. Awisenka koma idiay balay, Tino. Adda okasion. Ania ti okasion, Jenny? Basta, maammuamto. Alan, mapantan idiay balay, Tino. Mabalin? Dika agdanag. Umayto ni Mary idiay balay. Kasta kadi? Sige ngarud. Mabiit laeng ta agrubbuatak, Jenny. Itay pay la umin-inum dayta arak. Ngem awan met laengen dagiti dadduma pay a sangailem. Kasangaymo, ngem duduata la ditoy balayyo, Jenny. Ken kunam nga umay ni Mary. Ayanna ngay? Ay na, sumangpetdanto inton madamdama. Paumayda siguron. Urayenta lattan wen? Diakon inserra ti ridaw. Sumrekdanto lattan inton sumangpetda. Nagpasaklotka metten kaniak, Jenny. Amangan no Jenny? Addaakon. Apay a kasta ti langayo? Ay, nasayaat ta addakan, Mary. Agtugawka. Kinapudnona, Tino, nabayagen nga agayatak kenka. Ngem nasakitanak idi ni Mary ti inaremmo. Ngem saan pay a naladaw ti amin. Saankayo pay met a nagkasar ken ni Mary. Adda pay gundawayko kenka. Idi pay la ngamin nga agayatak kenka, Tino. Lani, ania kadin dayta nga ibagbagam? Ammom met a gayyemmo ti nobiak. Diak met siguro pakabasolan ti panangipudnok iti riknak kenka, Tino. Ay, sus. Ay-ayatenka. Ket nakasaganaak a mangirukma iti amin-aminko kenka. Basta maayatnak laeng. Umadanin ti kasarmi ken ni Mary. Ammok. Awan pay ti napasamak kadakayo, Tino. Isu nga irukmak ti dayawko. Basta maayatnak laeng. Naimbag nga orasmo, darling. Darling, tarupam! Anay ko. Anay ko. Apay, ania basolko, Mary? Dikan agindidi-ammo, traidor! Manangalilaw! Mary, please, lukatam koma daytoy. Please! Manangalilaw! Please! Agsinatan! Dikan kayat! Umadanin ti kalaysata, Mary! Sumapulkan iti sabali nga asawaam! Manangalilaw! Agsinatan! Ania? Dayta ngamin, ta dimo linapdan ti gartemmo iti lasag. Saan met a siak ti immasideg? Isuda ti immay nangsulisog kaniak, Tatang. Ket ti rigatna, sika met ti dakes itan. Ania ngay? Kaguranakan diay nobiam? Apay a kasdiay? Apay a kaguranak, Tatang? Ket isu met ti ay-ayatek. Ammom met nga aggagayyem dagiti tallo. Ania ammom ngay no tila indandanondan idiay gayyemda? Apay a kastoy, Tatang? Saan a mabalin daytoy. Masapul a makasaritak ti nobiak, Tatang. Masapul a maurnos ti amin kadakami. Umadanin ti kasarmi ken ni Mary. Ala, inka agpakaasi kenkuana. Bareng kaasiannaka, anakko. Jenny, adda kadi ni Mary? Adda, ngem nakaturog. Dimi mabalin a singaen ta matmaturog. Uray sumagmamano la a minutos. Ania ngamin aya ti masapulmo kenkuana? Dinaka met la kayat a makasarita ti gayyemmi. Wen, Tino, isu a pumanawkan man. Saanka met la kano a mapagtalkan a lalaki. Saanka a napudno iti gayyemmi. Lani, Jenny, ania ti imbagbagayo iti gayyemyo? Apay a kaguranak metten? No ti pagarupem ket pinadakesdaka iti gayyemmi, nagbiddutka. Wen, Tony, apay ngamin a dimo damagen iti bagim, ket basolmo met laeng? Ammok, pinadakesdak iti gayyemyo, Jenny, Lani. Diyo koma met aramiden ti kasta. Saanka a mapagtalkan a lalaki. Wen, nalupoyka, Tony. Saanka a maibagay iti gayyemmi. Apay a kastakayo itan kaniak? Kasla kaguratak. Idinto ta idi, ket dakayo pay a mismo ti Uston! Pumanawka ketdin, Tony. Saannaka a kasapulan ti gayyemmi. Pinaunnak ni Tino, balasangko. Ta dimo met kano kayat ti makisango kenkuana. Tata Bestre. Apay, balasangko? Ania't problema iti anakko? Apay a dimo met kano kayaten? Umadanin ti kasaryo. Aldaw laengen ti maur-uray, balasangko. Lima la nga aldawen, kasaryon ken ni Tino. Ay wen, adtoy, balasangko. Papaited ti anakko. Uray saan kano pay a nadanon ti kaaldawan ti kasaryo, isuotmo kanon daytoy a singsing. Ikkatenyonto la kanon inton kaaldawan ti kasaryo. Tata. Alan, awatemon. Isuotmon, balasangko. Ibagayo ta isu ti umay makisarita kaniak, Tata. Ha? Sige ngarud, balasangko. Ibagak ken ni Tino. Apay, Mary, ania't problema? Ibagam koma kaniak, tapno ammok met ti ikalkalintegak. Sika met ngamin, Tino. Basolmo a. Awan ti inlimed dagiti gagayyemko kaniak. Imbagada amin nga inaramidmo kadakuada ti napasamak iti nagbaetanyo. Siak koma met ti denggem ita, Mary. Sakbayna, kayatko ti agkiddaw iti sorry iti naaramidko. Wen, aklonek, basolko. Nagbasolak, Mary. Ta nagpasulisogak. Ngem denggem koma met a ti saedko, Mary. Pangngaasim koma met. Sige, Tino. Denggek ti aniaman nga ibagam. Aw-awisendak da Jenny ken Lani. Agpakpakaasida, Tino. Maudi kanon a panagkukuyogmi iti kinabalasangko. Ta kasarta ket ngaruden inton maminsan nga aldaw. Sika, Mary. Basta agannadka iti papanam a. Apay no sumurotak met? Ala, saanen, Tino. Agbatikan. Ammom metten dagiti gagayyemko. Naimonda unay no addaka. Isu nga agbatikan, Tino. Dika agdanag. Agawidkaminto met la no malem, Tino. Promise. Sadino ngamin ti papananyo aya? Iti kano lugar da Jenny. Agsublikami met la no malem. Ta adda lugan nga aramatenmi. Ti lugan ti kasinsinna. Sige ngarud. Agannadka koma ngarud, Mary. Dika koma palubosan, ngem diak kayat a guraendaka dagiti gagayyemmo. Nakasuoten kenka ti wedding ringyo ken ni Mary. Talaga kasta, Tatang. Tapno saanen nga armen ti sabali ni Mary. Naitalin iti pusok ni Mary, kunak man laengen. Umdas aya met daydiay a pangtenglam kenkuana, anakko. Samo la maibaga ti kasta no nalpasen ti kallaysa. Parbangonen, Tino. Ngem, di pay la kano simmangpet da Mary ken dagiti gagayyemna. Wen kano ngarud, Tatang. Kasta ti kuna dagiti dadakkelna. Ay, sus. Ay, kasano ngaruden ngayen? Kasaryon no madamdama. Aglawagen no madamdama. Ngem awan pay la diay nobiam. No di pay sumangpet, itantantayo pay laeng ti kasar, Tatang. Urayentayo ni Mary. Ta amangan no adda la nakataktakanna. Wen a, kapilitan a kasta. Bareng sumangpeten agingga madamdama ni Mary. Tino, anakko? Tino? Apay, Tang? Mapanta kanon idiay balay da Mary. Ta kayatdaka kano a makasarita dagiti dadakkelna. Wen, Tang. Mary, apay a kasta ti langam a simmango kaniak? Kasla saanka a naragsak. Mary, agsaoka koma. Ania kadi ti parikut? Ken apay nga itaka la a nagawid? Pakawanennak koma, Tino. Ngem saanen a matuloy ti kallaysata. Ha? Ania? Ngem apay? Ken isublikon daytoy a singsing kenka, Tino. Ha? Adtoy, ladingitek. Ngem, saan gayam a sika ti pakiasawaak. Ta addan sabali nga ay-ayatek. Ania? Mary, dinak koma marabaken iti kasta, a. Pangaasim. Ammok, siak ti ay-ayatem. Addan sabali nga ay-ayatek. Ken adda payen napasamak iti nagbaetanmi, Tino. Isu a sorry. Pakawanennak koma. Ket, innalayo ti subsublina a singsing, Lolo? Wen a, ta impilit laeng nga insubli kaniak. Kas makitam met, apok, dua a singsing ti adda kadagiti ramayko. Maysa iti kannawan, maysa iti kanniging. Ay, diak ammo no sinugsogan dagiti gagayyemna a saanen a makiasawa kaniak wenno ania. Ta ti pay kasinsin ni Jenny a gayyem ni Mary ti nangikasar idi ken ni Mary. Nagsakit a ti pasamak, apok. Lolo, agsangitkayo metten. Maipanagip manen ti napalabas kaniak, apok. Kasla marikriknak manen ti nariknak idi imbatinak ni Mary. Lolo, nabayagen daydi a pasamak. Dikay pay la nakalipat. Ay, Apo, sikanto met ti la salsaludsonem. Isu a maipalagip la ngarud ti napalabas kaniak. Isu a naglalakayak a baro, Apo. Ta ti ammok, agsabatto met laeng ti dalanmi ken ni Mary. Ngem napayak, Apo. Ket nagbabawiak kadi nangasawa. Ket mabalinyo latta met ti mangasawa no kayatyo, Lolo. Mabalin pay. Ay, saanen, manikong. Imbes a tinto laeng putotko ti agdiaper, saan ta duakaminto nga agdiaper. Saanen. Ay, lakayakon, Apo. Ala, ala. Lepasemon ta suratmo ken ni Manang Bianang, Apo. Ta agpatingga la idiayen ti istoria toy dua a singsing ti ramayko. Ah? Wen, Lolo, areglado. Ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni apongko a lakay, Manang Bianang. Agyamanak iti anusmo, kasta metten dagiti kakaduam nga agdramdrama. Toy pagayammo, Elmo. Ala, pagyamanak met ti anusmo a nangilanad iti kapadasan ni apongmo. Ket sapay la koma ta nasalun-at a kanayon, tapno adu pay a tawen ti panagbiagna ditoy rabaw ti daga. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Elmo ditoy dramatayo, Manang Bianang! Ala, husto, anakko. Aggataskan wen. Isunan. Apay aya, anakko? Ania't sangsangitan ti apokok aya? Ay, diak ngarud ammo, nanang. Dina met kayat ti aggatas. Agsangit met latta. Nanan, yegmo man ta siak man ti mangisala. Yegmo, yegmo. Ay! Bay-am, ariknaenna ti rigat ti agtagibi nga awan asawana. Ha? Tatang. Ala, inka ket agluton, Garda. Panawam ti anakmo dita. Ta bukodanna ti rigat ti agtagibi iti ubing. Kasano a makaamiris no kasta? Umaykan, ala. Ay, anakko. Ala, panawandak ditoyen, nanang. Amangan ungtannakayo manen ni tatang. Ala, paspasensiaam la koman ti amam wen. Wen, nanang. Madlaw a kaguranak ni tatang, ngem ania ngarud? Aklonek a ti gasatko. Basolko met ngamin. Diak dimngeg iti pammagbagayo ken ni tatang. Sinupringko ti pagayatanyo, nanang. Dika kadi maasian iti anakta, lakay? Kasdiay la ngaruden ti nagbanaganna, kasla irurumenmo met. Dinak la ngamin maawatan, Garda. Kayatko la nga iparikna a basolna met laeng no apay a nagbanag a kasdiay. Binagbagaanta iti namin-adu a daras, ngem ania ti inaramidna? Sinukirnata. Agdadata a siaasawa diay lalaki a nakirelasionanna, ngem intultuloyna latta ti nakisinsinnarak kenkuana. Ay. Isu a baybay-am, tapno maamirisna ti biddutna. Siguradoka, Rolay? Agayatka latta ken ni Jolina nga uray naganaken a balasang? Wen, Tata Berteng. Ibilangkonto kas pudno nga anakko ti impasngayna. Heh. Kasano ngay a mapaneknekam dayta, Rolay? Pasensiakan a, ngem gagangay iti ama a kas kaniak ti agdanag para iti anakna. Maawatankayo, Tata. Ngem tapno mamatikayo iti bagbagak, paneknekak dayta, Tata Berteng. Ha? Kasano, Rolay? Ikasarko ni Jolina, Tata. Amangan no makmaklaatka laeng, Rolly. Ammom met, addan anakko. Apay a siak pay ti napilim a pagdatonan? Gapu ta ay-ayatenka latta, Jolina. Ha? Kinapudnona, idi pay la nga adda limed a panagayatko kenka, nagbainak la a nagdaton kenka. Ta ammok nga addan nobiom iti daydi a gundaway. Ngem ita, ammok a nawayakan. Ta damagko a nagsinakayon iti nakasikog kenka. Ken damagko nga addan asawa ken annakna. Pudno kadi? Wen, Rolly. Ngem maawatko ti nagbanagak. Agbabawiak man, ngem naudin ti amin. No kayatennak, ikasarka dagus, Jolina. Ay-ayatenka ngamin a talaga, nga uray addan maysa nga anakmo. Saan a nagbaliw ti riknak kenka, Jolina. Ay, diak pay la madesisionan dayta a, Rolly. Diak ammo ti isungbatko. Ikkannak koma pay iti panawenko a mangpanunot iti dayta. Ay, saanen a nasken nga agpanupanunotka pay laeng. Aklonem ketdi ni Rolly. Ngem, Tatang. Oh, apay, dimo kuna nga agpangipanginaka pay laeng? Ha, saanmon a bagay ti kundi pili ken kundi pangina, Jolina, ta saankan a nasin-aw a balasang. Gapu kadi ta kastoyen ti nagbanagak, awanen karbengak nga agpili iti pakiinnayatak, Tatang. Ania pay la ti dimo pangayatan ken ni Rolly aya, ket nasingpet ken nagaget met a baro? Baro iti agdama ni Rolly, Jolina. Saan a baro iti kalman, naawatam? Ha? Aklonem ketdin, ta agkasarkayon. Dika la agyamanen, ta adda pay naayat a mangikasar kenka, nga uray kasta ti nagbambanagam. Aklonemon ni Rolly! No ania ti pangngeddengmo, isu ti masurot, anakko. No dimo kayat ni Rolly, ibagam kenkuana a ti pudno a marikriknam. Ay, nanang. O ania, kayatmo ni Rolly wenno saan? Sabagay, awan met ketdi ti makunak kenkuana, ta nagaget a baro. Ay, diak ammo, nanang. Agingga ngamin ita ket ti pay la ama ti anakko ti ay-ayatek. Ngem awanen daydiay a lalaki. Immadayudan iti pamiliana, saan aya? Wen, nanang. Dikan mangnamnama iti pamiliado a tao, anakko. Ta dinakanto mabalin nga ikasar daydiay. Mangabaruanankan. Ket adda kenka a mangeddeng no aklonem ni Rolly wenno saan. Sika ti mangeddeng, Jolina. Saan a diay amam. Hay, awan pay naimas a masida. Ta kasano, awan met ngamin anak a mangyaon kadatao iti kinarigat ti panagbiag. Ha? Ta kasano, di met ngamin agpampanunot ti dadduma nga annak dita. Imbes a ti pagsayaatan ti nagannakda ti panunotenda, saan ta diay met pagragsakanda ti pampanunotenda. Bumawiakto, Tatang. Wen a, awan la ammokon, Jolina. Naladawen ti amin. Awanen ti napintas a masakbayam. Isu a makiasawaka ketdin. Agyamankak ketdi, ta kayatnaka latta ni Roleng nga uray addan anakmo. Kundi pilika pay laeng met. Saanka metten a nasin-aw a balasang. Diak ay-ayaten ni Rolly, Tatang. Ket urayen a, ti napateg, adda mangallangon kenka. Adda mangsuporta kadakayo iti anakmo iti kinabalasang. Ay. Agdesisionkan, ta ne, marigatanakon a mangipaay iti kasapulanyo nga agina. Kaasiannak koma met a. Lakayakon ne. Marigatanakon nga agtrabaho. Ania? Makiasawakan ken ni Rolly, kunam, anakko? Wen a, Nanang. Inaklonmon aya? Wen, Nanang. Apay, ay-ayatemon ni Rolly? Kunak man no dimo kayat a kunam. Diak koma kayat, ta awan riknak kenkuana. Ngem kapilitan, tapno mayadayoakon ken ni Tatang. Ha? Diakon maanusan a dengdenggen dagiti ibagbagana. Isu a makiasawaak laengen ken ni Rolly. Ay, agawaam ngarud ti agurnong, Rolly. Hustonto no agkasarkayon iti babai nga asawaem. Aggagetka nga agpasada tapno makaurnongka. Adda urnongko, Nanang. Umdasen daydiay a pagkasarmi ken ni Jolina. Ket no malpas ti kasar ngay, addan busbusam nga agpamilia, nangruna ket adda instant nga anakmo. Nanang, aniakay kadi? Saan koma met a kasta ti panagsasaoyo a. Sididengngeg ti agbalin nga asawak. Kanian koma ti dakes iti imbagak, agpayso met. No labsen ti agsarita, birhenka pay laeng ngem addan instant nga anakmo. Ania ngay dayta? Nanang. Ay, biag aya. Talaga nga adun dagiti mananggundaway a babbai. Kaaduan ti wais itan a babbai. Pasensiaam la koma ni nanangko, a. Kasdiayna lang daydiay ti damo. Ngem no agbaybayag, sumingbetto met laeng, Jolina. Dika madanagan, maawatak ti inam. Pudno met ngamin. Nagadu a babbalasang a mabalinmo nga armen. Ngem apay a siak pay laeng nga addaanen iti maysa nga anak? Basta sika ti kayatko nga asawaen. Ket ulitek manen nga ibaga, ibilangkonto kas pudno nga anakko ti anakmo. Kasta ti kinapategmo kaniak, Jolina. Ania ngay abalayan? Yawiden ni Rolly ti anakmi, ta inkasarna metten. Ania pay ngay, kapilitan a. Ipaakomon iti anakko ti responsibilidadmo iti anakmo, abalayan Bistre. Ha? Talaga kasta, abalayan? Agurayka, agurayka. Apay ngay a naggayad ta libbing? Dimon sa met kayat ti anakko para iti anakmo. Laglagipem, abalayan, ni Rolly ti agpatay la unay iti anakmi. Wen, ammok dayta. Masuronak ngarud. Ta nagadu a mabalinna nga asawaen, ngem diay pay. Ay na, makasaoak man ngatan. Sige, innak man laengen. Tatang, nangngegko amin nga imbagbaga ni Nanang kadakayo. Mabainak sa met nga agawid idiay balayda. Dinak kayat a manugang. Ania a saan? No dinaka kayat, linapdanna koma ti kasaryo iti anakna. Ngem nalpas met ti kallaysayo. Isu a dika agpanunot iti kasta. Agawidkayo ketdin idiay balayda. Agyamanka, ta nadungngo ni Rolly. Patpatgenna ti anakmo nga uray saan met a nagtaud kenkuana, Jolina. Adtoyen ti napasadaak iti nagmalem. Aggatangka metten iti kagawaan ti anakta, Jolina. Ay na, agyamanak, Rolly. Sumagmamanon a bulan ti panagdennata ngem nagtalinaed latta ti kinadungngom kadakami iti anakko. Dika pulos nagbaliw kaniak. Kadakami iti anakko. Anakta kunam a. Anakta, Jolina. Ta kasla anakko metten ti anakmo. Ay na, agyamannaka talaga. Ay-ayatenka unay. Sapay koma ta agnanayon ti kinadungngoem kadakami. Rolly, kuartam man? Ha? Tatang, awan kuarta nga iggemko. Itedko ngamin amin ken ni Jolina ti mapaspasadaak. Apay, awan la ibabatim a kuartam metten? Awan, Tatang. Inkay mangibaga ken ni Jolina. Ay, saan ay? Imot daydiay nga anakko. Ibagbagana a pagbisiok ti dawdawatek. Ket saan met. Hey! Apay a pinaayabandak ditoy balay, Tatang? Ken asino ti akinlugan iti nakaparada iti sangoanan ti balay? Ala, sumrekka. Tapno makitam no asino ti akinlugan iti daydiay. Umayka. Kumustakan? Ha? Rodrigo? Apay nga addaka ditoy? Kayatnan nga urnosenyo ti amin, Jolina. Nabayag met gayam a nabalo toy ama ti inauna nga anakmo. Isu a mabalinyon ti agdenna manen. Ania? Ala, apay nga kasta met ti ibagbagayo, Tatang? Napimpintas ti biagmo no ni Rodrigo ti pakidennaam. Bimmaknang met gayam. Adu gayam ti negosiona. Adu ti pagkuartaanna. Saan a pagbalastog. Ngem pudno ti kuna ni tatangmo, Jolina. Sorry no pinanawanka idi. Natayen ti asawa gapu iti sakitna a kanser. Mangrugita manen, Jolina. Rodrigo, addan asawak, ket adda payen dua nga annakmi. Adda met maysa nga anakta, saan kadi? Agsublikan ken ni Rodrigo, anakko. Tanay, mano a tawenyo nga agdendenna ken ni Rolly. Ngem awan pay met nagbaliwan ti biagyo. Mano met la mapaspasadana iti inaldaw ngay? Sangkasapul, sangkasakmul met ti matgedan ti asawam. Isu a sinaam ketdin. Uray ta kunam met idi a ni Rodrigo met ti ay-ayatem, saan aya? Saan. Ni Rolly itan ti ay-ayatek, Tatang. Sorry, Rodrigo. Dikan kayat. Ay-ayatek ti asawak, ket nagkasarkami payen. Ay, saanka a piliten no dinakon kayat, Jolina. Ngem kiddawek nga alaekon ti anakta. Agnaeden iti balaymi. Ania? Pagadalek ti anakta, itedko amin a kasapulanna. Agbiagto a nanam-ay iti dennak ti anakta. Saan a bale, ta adda metten dua nga annakyo iti asawam. Saan a kas karina ti pampanunotem nga aramiden, lakay. Nalaka aya met ti panagsina dagiti agasawa ket nagkasarda? Saan aya a ni Rodrigo ti immuna a nobio toy anakta? Jolina, di met ay-ayatem latta ti immuna a nobiom? Diakon ay-ayaten ni Rodrigo, Tatang. Ni Rolly itan ti ay-ayatek. Hey! Panunotem ti masakbayan! Napintas ti negosio ni Rodrigo itan. Baknangen. Isu nga agsublikan kenkuana. Agpanunotka man met, lakay. Laklakayankan, ngem dimo pay ammo met ti... Ay, didak man isuro. Ammok ti ar-aramidek. Nagkasar da Rolly ken Jolina. Apay a pagsinaem ida? Di uray man nagkasarda. Sinaanna, mabalin met. Mandiak, diak kayat. Ni Rolly ngarud ti ay-ayatek itan. Diak maaramid ti ibagbagayo. Diak kabaelan a sinaan ti asawak. Naay, danga. Dimo us-usaren ta panunotmo. Sinaam ni Rolly, kunak, Ley. No ipilitmo ti kayatmo, lakay, sinaanka metten. Ay, O, ania? Baket? Agpilika. Pilitem ti anakta a makisina ken ni Rolly. Wen, kunam ta sinaanka metten. Agtalawakon, kunam sa. Ala, ala, ala. Saan ngaruden? Saanen, baket? Kasta unay ti panangpilit ti amak a subliak kanon ti ama ti inauna nga anakko, Manang Bianang. Ngem diak inkaskaso. Nagsasaritakami a tallo iti asawak ken ni Rodrigo, ket Napagnumoanmi a suportaran laengen ni Rodrigo ti anakna kaniak. Ngem ketdi, diak impalubos a maalana ti anakko. Ket ti pagyamanak, tinulongannak ti asawak a nangilaban iti anakko. Dinakami binaybay-an ni Rolly, banag a pagyamyamanak iti kasta unay. Gapu ta uray saanna a pudpudno nga anak ti inauna nga anakko, impategna iti husto. Ket ita, addan iti kolehio dagiti annakmi. Naggraduar metten ti inauna nga anakko, ket naragsakkamin a sangapamilia. Ala kastan, toy pagayammo, Julina. Maysaka a nangipaneknek a ni ayat ket masursuro a kunada. Nangruna no pasig a kinasayaat ti ipakpakita wenno iparparikna tay tao a maseknan kenka. Ta tay kunada ngaruden, ugali ti kangrunaan a kitaen, saan ket a ti langa wenno akinruar a paset ti bagi ti maysa a tao. Makaisemak met ken ni tatangmo. Ta no asino diay pakairanudanna, isu metten ti ayan ti simpatiana. Diay la bagina ti pampanunotenna, ket dinan pinanunot ti ibunga ti kasdiay nga aramidna. Ngem ala, kablaawanka, ta nakasarakka iti lalaki a kas ken ni Rolly, a nakasingsingpet ken nakadungdungngo nga asawa ken ama dagiti annakmo. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Julina. Ditoy dramatayo, Manang Bianang! Openg, mangantan. Nasakit ti bagbagik, kasla agkakapsutak, lakay. Nay, amangan no nabannogka laeng. Ay, diak ammo a. Ala ngarud, mangankan tapno pumigsaka. Natamnay met ti panagramanko, diak makapangan. Ay na, pilitem ti mangan a. Kasano a pumigsaka no dika mangan? Mabiit laeng a, ta yalaanka iti kanem. Damian, lakay. Mapanak met idiay da nanang a. Sika pay laeng ti agluto, aglaba ken agdalus ditoy balay a. Ania't aramidem idiay aya, baket? Innak ilutuan ken ilabaan ida, ken agdalusak metten idiay balayda a. Ania? Dika agmulagat, Damian. Masakit ni nanang. Isu a siak pay laeng ti mangasikaso kadakuada. Ammok ti pampanunotem. Apay ti kunam diak mabasa ti panunotmo? Mailablabaan ken mailutlutuanna da nanang ken tatang. Idinto ta dina maaramid dagiti trabaho ditoy balay. Kunkunam siguro dita panunotmo. Ni Rosie met, saan met ay, sika met. Saan met nga? Sige, innakon ketdi aldawen. Sapay koma ta maawatannak, Damian. Nagannakko dagidiay, pagrebbengak ti mangasikaso kadakuada. Ay na, nagsakit ti siketko, Berting. Ay, sika man pay la ti aglaba, agluto ken agdalus ditoy balay. Ania? Ay sus, aldawen. Adda pay papanak, Openg. Ay, mabainak met ngamin idiay anakta no isu manen ti baonek. Ay, kasano ngay, talaga a diak makatrabaho. Nagsakit ti siketko, kasla matukkol. Naurnongen ti murengta. Sige, bay-am ta mangkitak iti tangdanak nga umay aglaba, baket. Aginalaka pay laeng ngarud. Ay, naimbag nga orasmo, Berting. Nay, sika met gayam, Kaka Mayla. Ania gagaram? Nadamagko nga agsapsapulka kano iti tangdanam nga aglaba, Berting. Ha? Nagpigsa ti radar ta lapayagmo. Talaga napigsa, a. Pati panagangotko ket napigsa. No lapsen ti agsarita, kabaelak ti aganup ta maangotko no sadino ti ayan dagiti alingaw, musang, kas kada abuyaw idiay kabakiran. Ania? Kas ita, ammok no nagdigoska wenno saan. Medyo adda sabali a masay-upko. Isu ammok latta a dika nagdigos, Berteng. Ay, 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 naglokokan. Ket no kadigdigosko la itay. Uhu! Dika man mangriro, Berteng. Kalanlaning ta buokmo, nagdigosak kunam ketdin. Dinak man lokoen. Ay, ket, ania ngay? Alaennak a katulongyo, Berteng. Ala, sumrekka ngarud, ta pagsaritaanta ti sueldom. Oh, babes! Isang halik mo lang. Oh, babes! Isang ngiti mo lang. Nagsapaka metten nga aglablaba. Ay, kastoy ti rumbeng. Umuna nga aldawko ita nga agtrabaho kadakayo ita. Isu a masapul a sapaek, a? Ay, pasensiakan, kaka, a. Diak ngamin makalaba, ta nasakit latta ti siketko. Paset siguron ti panagbaketko daytoy. Isu nga anusam pay la ti agtrabaho ditoy balay, a? Wen, Kaka Uping. Awan problema. Matangdananak met. Ay, makaammokanton a manglukat iti ref no ania ti kayatmo a lutuen a pangaldawantayo. Ay, mabiit laeng, Uping. Aglaba laeng met ti naawatak a trabahok ditoy, a. Ha? No agluto ken agdalusak. Ay, sabali a ti bayad dagita a trabaho. Ania? Ay, wen, kabsat. Ti ngamin nagsaritaanmi ken ni lakaymo, ket aglabaak laeng. Dina met imbaga dayta agluto. Ha? Ay, ken wen gayam. Kiddawek nga aginnawidak iti malem, ta kaasi met diay asawak, a. Awan met ti kainarakopna iti rabii no kasdiay a malemmen. Ania? Siak ngamin ti pannakaulesna. Ti human blanketna a kunada, kaka. Ay, kua. Ken dika madanagan, ta bassit la ti singirek a bayad ti panaglabak, panagluto, ken panagdalusko ditoy. Dikay singiren iti dakkel. Adda la umdas a para iti kanenmi nga agasawa. Ayos latta, kaka. Mano ngay, kaka? 100 ti panaglabak, 50 ti panaglutok, ken 20 pesos laeng ti panagdalusko iti inaldaw. Ay, agyamanak, kunak la no nangina ti singirmon. Ay, saan. Makaawatak met, kaka. Basta, i-shoulderyo a ti pagplitik nga aginnawid idiay balay, a. Plitik no umayak, ken plitik met laeng no agawidak iti malem. Ay, mano ngay ti plitim, kaka? 150 ti arkila ti tricycle nga umay, kasta metten panagawid. Ha? Pagnaemon, Mayla, asideg met ti balayyo agingga ditoy balay saan kadi? Ay, wen met ketdi, a. Ngem tapno dika mabannog nga aginnawid, maturogka ditoy balay. Ay, saan, a? Kaasi met ni lakayko, a. Agrayuma ngamin. Kanayon a lumteg ti sakana. Awan ti agluto iti kanenna. Ken awan kainnarakopna. Kailiwnak daydiay. Sige ngarud. Kaasi met diay asawam. Wen ngarud, kaka. Piman met diay asawak. Kaasi met. Isu nga agyamanak a ta addakayo a pakitrabahoak. Ket adda pangalaanmi iti kuartami. Ay, thank you a talaga. Berteng, pilitek sa laengen ti bagik nga agtrabaho. Kabaelak met siguro, basta inayadek laeng ti aggaraw. Ay, saan. Dimo puersaen ta bagim, ta amangan no ad-adda nga agsakitka. Ay, marigatanta, Berteng. Agasem ti sueldo ni Mayla iti inaldaw ngay. Isu pay koma a maurnongta daydiay. Kabaelanta. Ti napateg, adda katulonganta ditoy balay, Upeng. Ken tulongta metten a kenkuana. Kaasi met. Masakit gayam di asawana. Kasapulanda ti kuarta, ta pagpaagas ni lakayna. Ay, sapay koma ta agimbagak metten, lakay. Wen, basta aginanaka naimbag. Ken manganka iti nasustansia a taraon. Hey, hello, Damian. Binaonnak ni Kaka Berteng. Naglutoak iti native a manok. Padiguankayo kano, kunana. Dua a luppo ti manok, dua a karaykay, sa maysa a tengnged. Ken tay ulo ti manok dagitoy. Kuna diay lalaki a katugangam, sidaen kano ni Rosie nga asawam ti dua a luppo, ta sidam met ti karaykay, tengnged ken ulo. Ha? Sumreka koma. Ha? Ay, ayan ngay tay mallukongyon? Ne, ne, ne. Nagadu met a prutas ditoy, a. Ne. Naglukon. Naglukon. Di la makutkutinan. Ay, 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 ala, ala, ala. Natennag metten toy ipadigok koma kadakayo. Na. Ay, sus! Awanen! Naibellengan! Ania ti natinnagyo ngay, nana? No sikanto man ngamin, Damian, dimo imbales a dagus ti ipadigok koma. Ania ngay? Naibellengan, a? Ngem, mabalin pay daytoy. Ay, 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 saanen? Ay, asus. Itedkonto la iti aso daytan, Nana Mayla. Narugiten. Ay, mabalin pay dagitoy. Ugasamto laengen. Adayta. Sus, Apo. Makaammokan. Ay, sige, tay, nakon, ta adda pay aramidek idiay balay da katugangam. Ay, ay, wen. Ay, dumawatak man ditoy prutasyo, barok. Ay, mangalaakon, wen. Sus. Naimbag la a pasalubong koma idiay asawak, a. Sige, mapanakon, barok. Thank you, a. Ay, dimo usaren daytoyen, Kaka Upeng. Ay, tay met para simba a sapatosko dayta. Us-usarek iti Domingo. Ha? Kunak no dimon kayat, alaek koma. Ay, kayatmo aya? Sige, kukuamon, Mayla. Ay, ay, thank you ngarud, a. Ay, tay nalabasit a timbayo ngay. Diyon sa met us-usaren daydiayen. Alaekon no diyo kayat, ta usarenmi ken ni lakay. Sige, alaem lattan, kaka. Sige, agawidak ngaruden a, ta naimalemen. Ay, wen, nagbalkotak gayam iti bassit nga asukar ken kapeyo, a, ta awan pagkapemi ken ni lakay. Berteng, nakitam tay relo ken singsingko ditoy drawerko? Diak linuklukatan ta drawermo, isu a dimo damagen kaniak. Ni, ayanna ngaruden ngay? Sapay nangina daydiay nga alahasko, ta naggapu idiay abroad daydiay. Inted ni kabagisko idi nagbalikbayan. Diak ammo, a. Amangan no na-misplace mo laeng. Imposible, a. Sakonto met la usaren daydiay no rummuarak. Ditoy met la drawerko ti pangiduldulinak. Ket ayanna ngaruden ngay? Nagsakit ti sakak, Mayla. Annay ko, annay, annay, annay. Bimlong metten, annay. Aray. Nini, ala. Oh. Imbagkel met nga agpayson, lakay. Apay dayta ngay? Itaraynak sa laeng idiay ospital, Mayla. Pangngaasim. Sige ngarud. Mabiit laeng ta innak dumawat iti tulong kadagiti amok. Tapno adda pangpaospitalko kenka. Ket na-confine ngaruden ti asawa ni Nana Mayla, Tatang? Wen, intedkon ti kakaisuna a kuartak. Isu a no adda maitedyo a tulong, inkayto pasiaren diay ospital. Sige, Tatang. Ngem, apay no itedko la kadakayon ti kuarta, Tatang? Ta dakayon ti mangited no bilang mapan ni Nana Mayla idiay balayyo. Saan a makaruar idiay ospital daydiay, ta awan mangbantay idiay asawana. Isu a sikanto laengen ti mangidanon iti tulongmo, Damian. Sige ngarud, Tatang. Tulongantay ida, ta kaasi met ni Mayla. Tumulongtayo, agingga't kabaelantayo, barok. Pasensiakayon a, ta bassit ti maitulongmi, Nana Mayla. Adda bassit a cash ken nangyegkami ti balonyo. Ay, ay na, agyamanak, Rosie. Ay, nasayaatkayo a tattao. Oh, adda pay tinapay nga inyegmi, Nana. Agyamanak a. Ala, ay, tangay addakayo. Pakibantayyo man biit ni lakayko, ta adda papanak biit. Papananyo aya, Nana? Innak agbirok iti pagsayaatan. Sige, sige. Pakibantayyo pay ni lakayko, ay. Mabiitak laeng. Agsubliak la dagus. Agyamanak ta addakayo, Rosie, Damian. Pangaasiyo, ta dinak pampanawan nga agmaymaysa. Wen, Tata. Damian, awan met ni Nana Mayla. Wen ngarud, kunana a mabiit laeng, ngem awan met. Agbatikan sa pay laeng ta umunakon nga agawid. Ta amangan no agtudo, awan mangiserrek kadagiti salapayko. Ania? Panawannak ditoy? Kapilitanen ata ni, awan mangiserrek kadagiti salapayko. Sapay nagadu. Dinak pampanawan a, pangaasiyo. Ah? Wen, Tata. Dika madanagan. Diak pumanaw agingga nga awan ni Nana Mayla. Ala. Mapankan, Rosie. Umunakan nga agawid. Agbatiak pay la ditoy. Sige, Tata. Umunaak pay a. Ta adda pay aramidek idiay balay. Uray ta adda met ni Damian a kaduayo ditoy. Saannakayo a panawan. Agyamanak, balasangko. Nay, dagitoy plastic bottles a naginumanyo. No diyo kasapulan, alaekon wen. Mayla, ania't kukuam dita aya? Umayka man agtugaw. Pumanagnaka dita. Makaulawka. Sayang dagitoy plastic bottles ken plastic cups-yo. Alaekon dagitoy. Tata, dinakay mangmangeg ni Nana Mayla. Saan nga agtaltalna dayta nga asawak. Manipud addakami ditoy ospital, saan a makaidna, pumanagna. Tila mapidpinotna. Kutikot ngamin dayta nga asawak. Nay, kabsat! Naibusen ta dextrose-mo. Ikkatentan a, ta sukatanto dagiti nurse no madamdama. Inkay man idiay. Mannakibiangkayo met. Diay pasienteyo laeng ti pakibianganyo. Saan a tila makalkalikutyo ditoy. Kitam. Dikay ket agyaman ta tultulongankayo. Eh? Ni, Tata, makiapan sa met ni Nana Mayla. Sus. Kastana ngarud, mangibabain. No anawaek, siak ti ririawanna ditoy. Isu a baybay-ak, husto met no ungtanda tapno agtalnan. Ania? Tata, agawidakon. Ayan ni Nana Mayla? Diak ammo, Tata. Pumanagna met itay ditoy. Napansa idiay bangir a ward. Nay, daydiay met gayam, Tata. Adda iti kama ti maysa a pasiente. Nakadumog met idiay. Addan sa pidpidutenna. Ania kukuayo ditoy aya? Inkay man idiay, makarengrengkayo met. Bugakenyo ti matmaturog. Adda ngarud pidpidutan. Sayang dagitoy no maibelleng. Mabalin nga ilako dagitoy a plastic. Tumakderkay man dita. Ha? Tata! Naitugtog ni Nana Mayla iti iking ti landok a tawa. Ania ngamin ti kukuam a bakbaketan aya? Dika la makaid-idna ngamin. Ay, tulongannak! Mangayabkayo iti nurse. Ay, doktor, tulongannak! Ha? Tata! Natalimudaw ni Nana Mayla! Naikko. Addaka ditoy ospital. Nagsakit ti mugingko. Gagangayna, ta nadait ngarud. Dakkel ngamin ti sugatna, isu a dinaitna. Kutikotka ngamin unay, Mayla. Dayta ti bunga ti kinakutikotmo. Lakay. Ala, agpaimbagka. Tapno makaruartan ditoy ospital. Tanay, naimbaganak metten. Hello, Upeng! Addaakon! Naimbaganakon! Ha? Ay, pastrekennakon a, ta umayak manen agtrabaho. Ay, nasayaat met ta immayka, kaka. Ala, sumrekka. Ket alaem aminen dagiti kagawaam ditoy balay. Ania't kayatmo a sawen? Inyimbakemen dagiti gargaretmo. Isu a dayta la mangbagkaten ti aramidem, kaka. Ladingitek ngem agawidkan. Saankan nga agtrabaho ditoy balay. Ta adda naduktalanmi iti asawak. Ha? Naduktalanyo nga? Nakitak dagitoy alahasko iti bagmo. Ladingitek a no kinalkalko ti bagmo ngem dakkel ngamin ti atapko a sika ti nangala kadagitoy. Ay, saanka la gayam a kutikot, Myla. Agtatakawka pay gayam. Ha? Kua. Ngem dika agdanag ta saandakan nga idarum. Basta pumanawkan. Ket sapay la koma ta dimon aramiden iti sabali ti inaramidmo kadakami. Ay, kua. Ay, sorry. Nasulisogak laeng, Upeng. Nagpintas ngamin dayta relo ken singsing. Ngem, kunak nga isublikto met laeng kenka. Bulodek koma laeng. Ay, pakawanennak koma, Upeng. Ala, inka ketdi alaen dagiti gargaretmo ta pumanawkan, Myla. Pimmanaw ngarud ni Myla ket manipud idin, saanen a nagpakpakita kadakami. Ta siguro mabain gapu iti inaramidna. Ket bayat ti panaglabas ti aldaw, nadamagmi a naatake ni Myla ket saan unayen a makapagna. Isu nga adda lattan iti uneg ti balayda. Ala kastan, toy pagayammo, Openg. Ala ket leksion daydiay a para iti nagbalin a katulongyo. Pagnakmanna daydiay a napasamak kenkuana. Ket bareng saannan nga uliten ti inaramidna. Ta ngamin, dakes ti agtakaw wenno agala iti saan a kukua. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Openg. Ditoy dramatayo, Manang Bianang!